Salam alaikum mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors, en préparation pour le premier contrôle, aujourd'hui dans cette vidéo, on va passer à un test sur la partie des ondes. Donc, quel est كيفاش غادي يكون هذا le test? À quoi sert ce test? Ou bien, comment il va se dérouler? Donc, le test, c'est un test de cours. غادي يكونوا فيه des questions اللي هما متعلقين بلو cours. اللي جمعتهم 20 questions, 20 سؤال. Donc, عندنا 20 questions, 20 réponses. On va poser 20 questions et on va essayer de les répondre. Donc, le test, c'est un résumé sur la partie des ondes sous forme des questions. Et comme vous savez, la partie des ondes se compose bien sûr de 3 leçons. Les ondes mécaniques progressives, les ondes mécaniques progressives périodiques et la propagation des ondes lumineuses. Donc, je vais dire, la vidéo, télécharger le PDF de le test, ou le lien dans la description, tester راسك عاد تشوف لا كوريكسيون. دونك عندك 20 كيسيون 20 كيسيون كل اجابه صحيحه غادي تحط عليها نقطه وفي الاخير غادي تشوف لا نوت تاعك اللي غادي تكون على 20. Et maintenant on va commencer par la première question. Donc, la première question, donner la définition des ondes mécaniques. Donc, c'est une définition qui est très simple et très importante. Mais je vais le cours, ou l'examen national. Donc, comme je vais le cours, une onde mécanique est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique sans transport de matière, mais avec transport d'énergie. Donc, il y a la définition d'une onde mécanique. Donc, une onde mécanique est le phénomène de propagation d'une perturbation, c'est-à-dire la perturbation qui se propage. Fait de la perturbation dans un milieu matériel. Parfois, في quelques définitions le mot élastique. ولكن تبقى تزيدو sans transport de matière, mais avec transport d'énergie. Avec transport d'énergie. C'est-à-dire c'est seulement l'énergie qui se transporte. Très bien, donc il y a la définition d'une onde mécanique. Donc, la deuxième question, donc donner quelques exemples d'ondes mécaniques transversales et d'ondes mécaniques longitudinales et justifier. Donc, des exemples d'ondes transversales et des exemples d'ondes longitudinales avec justification. Donc, comme je l'ai fait, on a deux exemples en transversal et deux exemples en longitudinal parce que ce sont des exemples classiques. Très bien. Donc, onde transversale, onde transversale. On a deux exemples. On a l'onde qui se propage le long d'une corde et l'onde qui se propage à la surface de l'eau. Très bien. Donc, on a les deux exemples d'ondes transversales des chenefs le corps. La justification. Et là, ce sont des ondes transversales. Donc, la justification, la direction de perturbation qui fait que la direction de propagation est perpendiculaire. Donc, la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. Donc, il y a la justification. Donc, car la direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. Très bien. Donc, nous avons onde longitudinale. Onde longitudinale.
كذلك عندنا deux exemples. عندنا l'onde qui se propage le long d'un ressort وعندنا l'onde sonore الموجة الصوتية. Donc هادو هما les deux exemples اللي عندنا بالنسبة l'onde longitudinale. La justification. علاش كنقولوا بلي انه هاد les deux ondes ce sont des ondes longitudinales car la direction de perturbation et إما نقولوا la direction de perturbation ou bien la direction de déformation c'est la même chose. وقت ما تلقى la déformation راه هي نيت la perturbation. donc كيفاش كيكون هاد la direction de perturbation خاص يكون parallèle يا إما نقولوا parallèle ou bien identique. خاص يكون parallèle avec la direction de propagation et parallèle avec la direction de propagation. Très bien. Donc بالنسبة l'onde transversale هاد la direction de perturbation قلنا كيكون perpendiculaire. بالنسبة l'onde longitudinale la direction de perturbation كيكون parallèle avec la direction de propagation. Et إما نقولوا la parallèle ou bien identique. Très bien. Donc بالنسبة la troisième question عندنا écrire la relation de la vitesse de propagation d'une onde le long d'une corde. قالوا لنا هنا بلي انه خصنا نعطيو ليكسبرسيون ديال لا فيتيس في الحاله ملي كيكون عندنا لا كورد. تري بيان. دونك بالنسبه للحاله ديال لا كورد ليكسبرسيون ديال لا فيتيس كنحسبوها بهاد لا غولاسيون غاسين دو تي على مي. هادشي ما كيعنيش بلي انه ما يمكنش نستعملوا ديك لا غولاسيون ديال في كتساوي دي على دلتا تي. هاد لا غولاسيون ديال دي على دلتا تي ممكن نستعملوها في جميع لي ميليو ماتيريال ماشي غير لا كورد ولكن هاد الحاله خاصه غير بلا كورد. تري بيان. دوك شنو هي تي؟ دونك تي هي لا طونسيون لونيتي ديالها هي نيوتن. باغ اكزومبل غادي يقول لك عندنا تي كتساوي 5 نيوتن باغ اكزومبل. مي هي لا ماس لينير يا اما تعطى لك ديريكت تعطى لك لا فالور ديالها ديريكت ما تعطاتش هنا غادي نحسبوها بهاد العلاقه هذه اللي هي ام على ال. لا ماس ديال لا كورد على لا لونغور ديال لا كورد. تري بيان. يعني لا ماس الكتله ديال لا كورد على الطول ديال لا كورد. دونك هذه قلنا سي كتسمى لا ماس لينيير يا اما نقولوا لا ماس لينيير ou bien لا ماس لينيك سي لا ميم شوز. دونك لا ماس كتكون بالكيلوغرام او لا لونغور خصها تكون بالمتر وبالتالي لونيتي ديال لا ماس لينيير هي الكيلوغرام على المتر. Très bien. Donc, هادشي فيما يتعلق بلا troisième question et maintenant on va passer à la quatrième question. بالنسبة لا quatrième question, exprimer le retard du mouvement du point D par rapport au point S. Très bien. Donc هنا بغاو le retard temporel. و le retard temporel كنرمزو ليه بطو. بغينا le retard temporel du mouvement du point D اللي غادي نديروها على اليمين par rapport au point S اللي غتكون على اليسار. يعني دائما par rapport لواحد النقطة ديك النقطة كتكون على اليسار على V اللي هي la vitesse de propagation. Donc le mouvement du point D par rapport au point S. Très bien. Donc هذا هو l'expression ديال le retard temporel. Donc كتساوي S D على V. Très bien. بالنسبة la cinquième question عندنا définir une onde périodique et une onde périodique sinusoïdale. يعني خصنا نعطيو la définition ديال une onde périodique et la définition ديال une onde périodique sinusoïdale. وبما ان التلامذ لا بليبار ديال التلامذ كيبغيو ديفينيسيون اللي هما بساط غادي نديرو دو ديفينيسيون اللي هما بساط. دونك ركز معايا. دونك une onde est dite périodique. انت كنقولوا بلي انه اون اوند بلي راها بيريوديك الا كانت لا سورس كدير ان موفمون كي بيريوديك. يعني لا سورس اللي كتحكم اش من اوند غادي تكون عندي. دونك سي سا سورس ا ان موفمون qui est
périodique. Très bien. Donc, on dit la définition d'une onde mécanique progressive périodique avec toute simplicité. Bien, d'abord, on dit une onde périodique sinusoïdale. Donc, une onde périodique est dite sinusoïdale si sa source a un mouvement qui est périodique sinusoïdal. يعني كنزيدو غير هاد sinusoïdal. Très bien. Donc, هذه la définition ديال une onde mécanique progressive périodique وهذه la définition ديال une onde mécanique progressive périodique sinusoïdale. Très bien. Donc, هادشي فيما يتعلق بهذه définition. Maintenant, on va passer à la sixième question. Définir la longueur d'onde et exprimer la relation qu'il y a entre la périodicité temporelle et la périodicité spatiale. Donc, قالوا لي هنا d'abord خصنا نعرفوا la longueur d'onde اللي كنرمزوا ليها بلاندا. ولكن قبل غادي نديرو هو الاول كيفاش كنجبدوا هاد لا لونغور دوند لاندا من لا فيغور. دونك باش نجبد لا لونغور دوند لاندا من لا فيغور خص اولا يكون عندي واحد لا فيغور غتكون فيه ايغريك بدلاله اكس، يعني ايغريك بدلاله اكس. دونك مثلا عندي اون اوند بيريوديك سينيزويدال. دونك هاد لا ديستونس هادي سوا اونتر دو ماكسيموم ou bien de minimum ou bien la distance à partir de la position d'équilibre. يعني هاد la distance هي la longueur d'onde lambda ou هاد la distance c'est la même chose ou نختاروا هاد la distance يعني اللي بغينا فيهم راه بحال غتخرج لنا même valeur. Donc soit هاد la distance soit هاد la distance soit هاد la distance. Très bien. Donc هذه هي la méthode باش كنحددوا la longueur d'onde lambda à partir من la figure. Donc d'abord إلا بغينا نعطيو la définition ديال la longueur d'onde lambda. Donc la longueur d'onde lambda d'abord c'est une distance عبارة عن مسافة ولكن بالضبط c'est la plus petite distance. ركز معايا غادي نكتب la définition après غادي نشرحها. Donc et la plus petite distance séparant deux points qui sont en phase. يعني c'est la plus petite distance séparant deux points qui sont en phase. D'abord علاش قلنا la plus petite distance؟ d'abord قلنا lambda c'est une distance عبارة عن مسافة لأنه هاد لا فيغور عندي بدلالة x يعني بدلالة المسافة لأنه هاد x هذا كيعطيني المسافة سواء تكون بالمتر سواء تكون بالسنتيمتر على حساب لي دوني ديال ليكزيرسيس اللي كيكون عندنا. Très bien. Donc la plus petite distance séparant deux points qui sont en phase. فين هما لي دو بوين كي سون اون فاز؟ يعني هاد النقطه وهاد النقطه. علاش كنقولوا بلي انهم ils سون اون فاز؟ يعني كاينين في ميم اندروا بجوجهم كاينين في الفوق. يعني الا طلعوا كيطلعوا في نفس الوقت الا هبطوا كيهبطوا في نفس الوقت. يعني سواء نختار ها جوج نقاط اللي بجوجهم كاينين في الفوق او لا هاد جوج نقاط اللي كاينين بجوجهم في التحت او لا هاد جوج نقاط اللي كيكونوا في هاد لا بوزيسيون ديكيليبر. ولكن خصني نختار لا بلو بوتيت ديستونس لانه مثلا لو اختاريت هاد النقطه وهاد النقطة راه بجوجهم سون اون فاز يعني بجوجهم كاينين في الفوق ولكن ما كتعتبرش لا بلو بوتيت ديستونس. لا بلو بوتيت ديستونس باش يكونوا اون فاز هي هاد لا ديستونس هادي. تري بيان. دونك انا بغيتك غير تفهم لا ديفينيسيون بغيتي تحفظها هي محطوطة بحال هكا. دونك لا لونغور دوند لامدا اي لا بلو بوتيت ديستونس سيبارون دو بوين كي سون en phase. Très bien. Après Galulina, la relation qu'il y a entre la périodicité spatiale et la périodicité temporelle. Donc, la relation هذه هي lambda كتساوي v la vitesse fois la période. Donc, lambda هي la longueur d'onde اللي هي la période spatiale. Donc, lambda هي la période spatiale. T هو la période
temporelle. Donc راه هاد لاندا هي la longueur d'onde وهي la période spatiale. V هي la vitesse de propagation, T هي la période temporelle. Donc هذه هي la relation اللي كتربط ما بين la période spatiale et la période temporelle. Ça veut dire la périodicité spatiale et la périodicité temporelle. Très bien. Donc là قلنا l'unité ديالها بما انها c'est une distance غتكون l'unité ديالها هي المتر. V هي عباره عن vitesse. l'unité ديالها غادي تكون بالمتر par seconde. T اللي هو la période l'unité ديالو هي السكوند. Très bien. Donc إلا بغينا نديفلوبيو هاد لا غولاسيون راه كتساوي V على ان في على لا فريكونس لانه تي كيساوي واحد على ان. سواء لقاو ان سواء لقاو هذا الرمز هذا اللي هو اف سواء لقاو هذا الرمز هذا اللي هو ني سواء دونك هادو كاملين سو سون دي سامبول ديال لا فريكونس سواء ان ماجيسكول سواء اف مينيسكول سواء هذا الرمز هذا اللي كنطقوه بني اللي كيشبه لا فيتيس ولكن هو عاود شي شويه. دونك عندكم يدخل لكم مع لو سامبول ديال لا فيتيس. تري بيان. دونك هادشي فيما يتعلق بلا sixième question. Donc, la septième question, dans quelles conditions les ondes émises par un vibreur à la surface d'eau ne seraient-ils plus circulaires? Donc, la condition, les ondes qui se propagent à la surface de l'eau méconnues circulaires. Donc, la condition qui est la source. باش يكون عندي des ondes اللي هما ماشي circulaires, la source تكون linéaire. Donc, la source تكون linéaire. Donc, la source doit être linéaire. باش يكونوا عندي دي زوند اللي هما ماشي سيركولير. دونك ركز معايا. عندك دو فورم ديال لي زوند اللي كينتشروا على السيرفاس دو لو. عندك اون سيركولير اي اون ريكتيلين. اون جينيرال الا كانت عندك une source linéaire مثلا شي بلاك مثلا لو فيبرور كتكون لاصقه فيه مثلا شي بلاك مثلا بحال شي مسطره مثلا كتحرك هاد لا بلاك وكتعطيني دي زوند اللي هما ريكتيلين دونك الا عندك اون سورس لينيير كيكونوا عندي دي زوند اللي هما ريكتيلين يعني ماشي سيركولير. تري بيان. دونك مثلا هذه هي لا سورس لينيير مثلا شي بلاك كتبقى تتحرك وبالتالي كتعطيني دي زون اللي هما ريكتيلين. تري بيان. وبالتالي باش يكونوا عندي دي زون اللي هما ماشي سيركولير خاص لا سورس تكون لينيير. بالنسبه باش يكونوا عندي دي زون اللي هما سيركولير خاص لا سورس تكون بونكتويال تكون نقاطيه. تري بيان. دونك الا كانت لا سورس بونكتويال كيكونوا عندي دي زوند اللي هما سيركولير. تري بيان. مثلا لا سورس بونكتي مثلا مسمار ملي كيكون لاصق في لو فيبرور كيعطيني دي زوند اللي هما كيبقى يتحرك وبالتالي كيبقى يعطيني دي زوند اللي هما سيركولير. دونك مثلا هذه هي لا سورس مثلا هذا هو المسمار ديالنا كيكون مثلا لاصق في لو فيبرور كيبقى يتحرك وبالتالي كيعطيني دي زوند اللي هما circulaire. Très bien. Ça marche. Donc, la question suivante, définir les ondes ultrasonores. Donc, on a la définition des ondes ultrasonores. Donc, les ondes ultrasonores, ce sont des ondes sonores dont la fréquence est supérieure à 20 kHz. يعني كيكون عندهم واحد la fréquence اللي كيكون كبر من 20 kHz. Donc, هذه هي la définition des ondes ultrasonores. Donc, les ondes ultrasonores ce sont des ondes sonores هي عبارة عن موجات صوتية dont la fréquence اللي عندها واحد la fréquence dont la fréquence est supérieure كيكون كبار supérieure à 20 kHz. 20 kHz يعني 20,000 هرتز. Très bien. وهاد لي زوند ultrasonores كيكونوا inaudibles من طرف
لي زوغاي هومين، يعني ما يمكنش الانسان يسمعهم، ولكن كاينين دي زانيمو اللي ممكن يستقبلوا هاد لي زوند التراسونور، وهذا الشيء راه غادي تصادفوا في لي زيكزارسيس اللي غادي يخدموهم. باغ اكزومبل لي شوف سوغي الخفافيش او لا لي دوفان كيكونوا كابابل باش يستقبلوا هاد لي زوند التراسونور. وكمعلومه اضافيه بالنسبه لي زوغاي هومين كتكون فيهم واحد لا مونبران، واحد الغشاء اللي كيتسمى لو تامبون، هو اللي كيستقبل لي زوند سونور اللي هما سو سون دي زوند ميكانيك، عاد كيحولهم للدماغ ديالنا لو سيرفو ديالنا سو فورم دان سينيال الكتريك، عاد كنحسوا بهذا الصوت، عاد كنسمعوا. داكشي علاش كنقولوا حاسه السمع، لان هي عباره عن حاسه. وهذا الشيء علاش كنقولوا بلي انه لو بروي بارفوا ممكن يكون تري دونجور. دونك هادشي فقط كمعلومه اضافيه. اما اللي كيهمك هي لا ديفينيسيون دي زوند ultrasonores. Ce sont des ondes sonores dont la fréquence est supérieure à 20 kHz. Très bien. Donc, la question suivante, donnez la condition pour que les deux points M et M' de milieu de propagation vibrent en phase, ou vibrent en opposition de phase. Très bien. Donc, je vais vous dire que deux points M et M' vibrent en phase, ou vibrent en opposition de phase. Donc, M et M' vibrent en phase. إلا تحقق هاد لا كونديسيون هذا، دونك بحال قلت غادي حنا كنشملو في لو كور سو فورم دي كيسيون. تري بيان. دونك خاص تكون هاد لا ديستونس ما بين ام و ام بريم. دونك ام بريم كتساوي ك نضرب في لندا افيك ك هو عباره عن عدد الى بارتيان à n étoile. n étoile يعني l'ensemble des nombres entiers non nuls، يعني من الواحد حتى لانفيني. تري بيان، يعني من الواحد جوج ثلاثة حتى لانفيني. تري بيان. دونك هذه هي لا كونديسيون باش يكونوا هاد لي دو بوين فيبر اون فاز. يعني غادي تحسب لا ديستونس ما بين ام و ام بريم، عطاتك مثلا واحد لاندا ولا جوج لاندا ولا ثلاثة لاندا، راه هاد لي دو بوين ام و ام بريم فيبر en phase. يعني إلا طلعوا كيطلعوا في نفس الوقت، وإلا هبطوا كيهبطوا في نفس الوقت. c'est-à-dire ils subissent le même mouvement en même temps. Très bien. وإمتى عاوتاني كنقولوا بلي أنه M et M' vibrent en opposition de phase. Donc إلا كانت هاد لا ديستونس هادي ما بين M و M' كتساوي عدد امبير ديفيزي سور 2 مضروب في لندا، يعني عدد امبير عدد فردي مقسوم على جوج مضروب في لندا. وكيفاش كنرمزوا لان نومبر امبير في المات؟ هي جوج ك زائد واحد على جوج مضروب في لندا، يعني ان نومبر امبير مقسوم على جوج مضروب في لندا. وهاد ك في هاد الحاله كيكون appartient à n ماشي n étoile. n يعني ce sont des nombres l'ensemble des nombres entiers naturels، يعني 0 1 2، يعني هنا داخل الزيرو. دونك 0 1 2 3 غادي حتى لانفيني. تري بيان. علاش هنا ك الى بارتيانا ان، يعني علاش كاين زيرو؟ دونك عوض هنا بزيرو، عوض ك بزيرو، غتكون عندك جوج في زيرو هي زيرو، غتبقى لك واحد على جوج، يعني عدد امبير ديفيزي على جوج مضروب في لندا. تري بيان. دونك هادشي فيما يتعلق بهاد لا كيسيون. مانتونون فا باسي ا لا كيسيون سويفونت.